Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Fotidinor moto aró uggwá bídiyo loiyaré onorar sámne ufostit óiyi. Aziyar bídiyor modde alosona óibo de sorofor mutafarrik kawayedor bútottún aró tinnán kaida loiyaré onorar sámne ufostit óiyi. Goto háliya fañssán bornona gorá giyé, zikir gorá giyé, alosona gorá giyé. Aziyar bídiyor modde tinnán kaida alosona gorá zaibo, incáallah. Cékettere bídiyoré first to last skip no goríyaré saibálla cesta goríyo, zeno oinno kiyé kessú nafa hásil gorít fare. Cékettere beci beci share goríbolla cesta goríyo. 6 nombor, aliforé íbar makobolor hórkotor muafek hórufe illat loi bodolonnán wajib. Zemon, udaháron hísabe, zoribu, zuribu. Zoribu, yar mazé ditiyo kolima, mane alifor makobolottún mozmum óiye. Zuribu, alifor waré bodoli diya giyé. Tar mani, zoatoror zehetu feñc, feñce saáde waré, hétolla alif zibá asé eggúare zommar uore wake ónor harone híbare wa diyaré foriborton goronnán wajib. 7 nombor, ze alife moksura isimor mazé 3 nombor zagar mazé wake ói, sai eggúa wattún bodoli óiye de óibo, yatoba asoli óibo, toi tasniya ar jama muannas salem banaibar oktor mazé hé waye muftuha loiyaré bodoli donnán wajib. Zodi tesir zagattún tejawuz gorí zargói de óite gile, yatoba yattún bodoli óiye de óite gile, toi hé yattún híbare ya loi bodoli donnán ki wajib. Zemon udaháron hísabe, asa, asawane, asawatun. Asa alife moksura isimor mazé 3 nombor zagat wake óiye. Tóile kaida zerohómma hoiyé, hérohómma onuzai asa cóbdo ór mazé ya. Híbare zettór mazé tosniya otóba joma banaibó asa híya goré, hétunor mazé gorá foribó de. Asawane tosniyar mazé waye muftuha diyaré ki gorí félaiye, bodoli diyé. Tóile 3 nombor ze mazé alife moksura híbare tosniya banaitó zaiyaré waye muftuha diyaré ki gorí félaiye, bodoli félaiye. Erohómma asawatun. Yar mazé jama muannas salemor mazé yó waye muftuha diyaré bodoli félaiye. Tesir zagar mazé alife moksura wake óiye, jama banaitó zaiyaré híbare waye muftuha diyaré ki gorí félaiye, bodoli félaiye. 8 nombor, zodi alife momduda tanisolla buli de óite gile, toi tosniya ar joma banaibar oktor mazé waye muftuha diyaré bodoli donnán wajib. Ar zodi asoli de óite gile, híbare sabet rakonnán wajib. Ar zodi híba honó hórufottún bodoli, enne bodoliya bodola giyé de hérohómma de óite gile, toi híbare waye muftuha diyaré bodolonnán ar baki rakonnán dunuwán ki asé, jayez asé. Zemon hamra'u, íbare hamrawane tosniya, hamrawatun jama. Tóile hamra'u híya goré tosniya de ki banai diya? Jama banai diya. Tóile hamra'u tar modde alife momduda tanisolla buli óiye. Ibare to tuáñra tosniya banaibó. Hamrawane tosniyar mazé waye muftuha diyaré ki gorí diya? Bodoli diya. Erohómma Hamarawatun jama madiyó waye maftuha diyaré bodoli diya giyé. Udaháron hísabe ar uggwá mesal iyát diyé dé, qurraun, qurraane, qurraatun. Iyát made qurraun, iyát made alife mamduda, alife mamduda zibá asé, ibá óilde asóli. Qurraane tasniyar made híbare ki raikké? Sabet raikké, alife mamduda ibare borkorar raikké. Qurraatun jamar made yó alife mamduda híbare sabet raikké. Tóile sabet rakonnán jaiz hísabe, bodolonnán jaiz, sabet rakonnán jaiz. Sekettre sabet rakonor udaháron ki diyé dé? Eçé diyé dé.